yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn Laika, daw kaba 65, daw kaji 1 kaw na 13. Sumpyi dum ai agyi hte Dawi a mahkawn mangoi ga langai mi. Karai Kasang e, Ziun hta e, nang hpe angwi apyaw shakawn nna, nang hpe ga shaka raw lu na rai nga ai. Akyu hpyi ai ga madat mara ai wa e, masha nlang nang kaw du na mara ai. N hkru ai amu ngai hpe dang wa rai timung, nang gaw anhte a mara hpe magap da na ndai. Na a wang hta e nang hte ani sha nga lu hkra, nang san da ai wa gaw a nga ai. Na a chyoi pra ai htingnu hte na a nta na kaja ai hte anhte hkru kat lu na ga ai. Anhte hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang e, dingman ai hku hkan nna hkrit hpa amu hte nang anhte hpe htan ya nga ndai. Aga ting hte tsan tsan e nga ai nammukdara a hpa shara nang rai nga ndai. N-gun hpe shi kyit nga nna, shi a atsam hte bum ni hpe shagrin da wu ai. Nammukdara a wu ngoi ai hpe mung, de a hka leng ni a kashaw ai hte amyu baw ni a kabring kabrawng ai hpe shi jasim kau mu ai. Dai majaw, lamu ga htum hkra nga ai ni gaw, na a kumla ni hpe hkrit nga ma ai. Jahpawt pru shana shang ai shara kabu gara nga ma ai. Aga hpe nang kawan yu nna madit ya nga ndai. Nang dai hpe law law jasau wu ai. Karai Kasang a hka nu ntsin hte hpring nga ai. Shanhte a naimam hpe nang shatut ya mu ai. Rai sa, nang shingrai lajang nga ndai. De a htaihkang ni hpe nang madit ya nna, de a hkinbawng ni hpe ara sha di shangun wu ai. Marang shaya ai hte nang dai hpe shanyap wu ai. De a tu matu hpe nang shaman ya nga ndai. Nang gaw shaning shanang hpe na a nga mai ai hte jahpring nna, na a lagaw hkang ni sau lui nga ma ai. Nam na udat ni hta mung lui nga nna, kawng ni kabu gara ai akyit nga ma ai. Prang ni hta sagu bainam chyam nga nna, kadit ni hta naimam ut rai nga ai. Dai hte gaw garu jahtau nga ma ai, rai sa, mahkawn mangoi let nga ma ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.